Okay, sir. The next case wey we get na from complainant Uzoma Victoria. The respondent is Access Bank, Westest Area, Gbagada, Lagos State. So, madam. Sir. Yes. Wetin be your name? My name na Victoria Uzoma. Victoria Uzoma. Uzoma. Eh? Uzoma. Uzoma. Yes. Okay. Madam Victoria. Sir. Wetin be the thing wey you carry come as cry to Brekete Family, make God use ordinary president help you the way wey dey use am help other people? Okay. The cry wey I carry come be say last year, 2023, March, wey cashless dey. So I dey sell market. I dey sell market. That time, people no get money to dey buy market. If they come follow me buy market to chop, the people wey no come get, they go dey transfer money for my phone, dey buy. So some people, they no fit transfer. They go come say, "Ah, madam, make you go get POS now, make we use am dey buy because I no fit transfer." I say, "Okay, it's true," because I dey bank for Access Bank for like 13, 14 years ago. I dey bank from them. It was when e dey Intercontinental before Access Bank come, e come turn to Access Bank. Since then, I dey bank with them. So they come say make I go get POS. I say, "Okay, I will go." Who talk make you go? My customers. Okay. So I come go Access Bank. When I reach there, I come meet customer care. They come say, okay, I say I wan take POS. They say make I go upstairs. Na there dem dey give POS. I come go there. When I reach there, I come meet a lady. She come say, "Okay, make I sit down." I sit down. She come say, "Bring out form for me." I think say e wan give me. As e come carry the form, e come dey ask me my name. I tell am. E ask me everything. I tell am. So as e come ask me reach BVN, say wetin my BVN? I say, "Ah, I no remember am o." Na for Access Bank dem dey ask you? Access Bank, yes. Which branch of Access Bank? For near Westest bus stop. For where? For Lagos. Na Lagos I from come. So na that branch for Westest bus stop. So when I come, I come say I no know am for off head. It's okay because I get one phone. The phone don spoil. He say make I bring, I go see am inside there. I say okay, take. I come give am the phone. As I dey in front, e come dey open the phone, dey write and dey write, dey write. E dey open and dey write, dey write. So the phone now get lock. E come give me to open am again. I open am, e give am, e dey write, write. After I write finish, e come say, "Okay, e don write finish, make I go." Say e come give me account number wey I go transfer money for the POS, 5,000 naira. Say the POS na 5,000. E come give me the account number. E say, "Okay, make I go." Say if I receive message, I go come back, come collect the POS, make I go pay. I come pay for the POS when I go back. So as I come go back, people wey dey follow me dey buy the thing, dey transfer, they dey transfer money. They go say All of these things dey happen where? For March. Where? For Westest, Lagos. For Access Bank. Access Bank, yes, sir. So go on. So as the people come dey buy market from me, dey transfer for my phone wey they used to do. I no dey see alert. They go say, "Madam, give me market now, I don transfer am." I say, "I no see o." I no know say this lady don change all my things. So I no know where e change am. I no come dey receive alert again. Oh, that wait o. The lady wey attend to you to onboard you for the POS. Yes, sir. Where you go register with for Access Bank. Yes, sir. Come change your details, your phone number now. So no be your phone number again. Yes, I don change am. Who e change am to? I no know. I no know where e change am. So I no dey receive alert again. So alert wey you dey receive before, you no dey receive. E don change am to the place wey e change am put. I no know. So your customers come dey collect money. They tell you say they transfer. They transfer. I no fit. They dey hungry, but I no fit say they dey say, "Ah, madam," they come think say I dey lie. One boy sef nearly fight me. I say, "But I no see the money now." I come dey just dey give them market, dey give them, they dey chop. But because I no see, I think say na network. For me, I think say na network. Sir? Na wetin you dey sell? I dey sell mineral, I dey sell recharge card, I dey sell gala. So you come dey give them, they just dey chop? I dey give them na. I dey give them because they wan eat na, no money that cashless time. So I dey give them, thinking. Cashless thing wey, is it Efemele or who do? Eh? Eleme what? Hi, wetin that cashless thing do? Wetin e do for people life for this country? You no go fit quantify am. So, madam, na so how much you come lose? I lose 1,100,000. 1.1 million. Yes, sir. For woman wey dey sell gala minerals. How you take know now after? So as I no come dey see, I come run go. That was weekend because stroke Wednesday. I come run go tell am say I no dey see alert o. Ah, wetin come dey happen now? So the customer care say okay, make e give me statement of account. So as e come bring the statement, because those people wey dey buy market na make me go. As I come see the statement of account, I come dey see debit from 20,000 two times, then 50, 100, 100, 100. Like so the But the money wey you dey see debit, na money wey you give for? That money na im dey for my account for Access Bank. Na im dey withdraw that debit, na im dey withdraw. Dem dey withdraw am? Dem dey withdraw am for my account. Access Bank. Dem dey withdraw debit. Withdraw am? 100, 100,000. I just see 100, 100. Ah, that's why I come dey shout for the bank. Say, ah, ah. See, I manage this thing now. As I come dey shout, dey cry. I say, ah, wetin be all this? Ah, who do all this one? As I come dey laugh, so the customer care say, ah, madam, come, madam, come. Ah, and what's happening? As he come dey say, madam, come. Come quickly go, come, but before you go block the account, they don withdraw the money like 1,100,000. So as I come dey shout, like so they come call manager come out, come explain to them. I dey there wey I sit down dey cry. I no know wetin three of them dey talk. They dey talk. I no hear wetin. So one come put mouth, come dey beg me because I no wan go that day. He come dey beg me, ah, madam, see wetin go happen. The thing wey go happen be say you go go. They will give you 2 weeks. When you come back, anyhow, all of us fit contribute to the money give you. Say make somebody tell you like that? Yes, sir. A lady. There are three people, one manager and two lady. And that thing wey they do na make you deceive you, make you comot, so that other customers no go know wetin don happen. They wan tell me to go. So I say okay. I come think say na true. I say okay, okay, ma. As I come go, come reach the 2 weeks. As I come come back with my husband, one of our neighbor. As we come come back, they come carry us go one corner for room. Say, as e be like that now, say that patient wey do that thing go give me half of the money. Then I lose. Na their staff. Yes, na their staff. And they know say e do something. Yes. Wetin they tell you say im do? They say the thing wey they talk, they no tell me, they no talk am clear say the girl say e don carry my. They tell me say the girl go pay me half of the money. Then I lose half because the girl no go pay everything. I say, ah, ah, just like that. I say no, I no gree like that. So I no gree. So as I come, I no follow them gree. Even my husband, we no gree. So as we come go back, I come go carry police. I go Alagbo, go carry police. The police say 50,000. Go bring her. I come go find money, pay the Alagbo. Alagbo come. They carry am go one corner again, like three men wey carry, wey they come. They talk, I no know wetin they talk. They exchange numbers. They go. They say they no fit arrest am. They go. So another, I say, okay, ma go Panti for Yaba. Come go there. They say I go pay 100,000. On top of your money wey lost. I come, I think say they go bring the money as they talk, say make I pay. I pay 100,000 again, give the Panti, give them. You pay police 100,000 for Panti? I pay am. I pay 100,000. Give them. Then they come invite them to come. They no come o. E reach like how many weeks ago before they come, the manager and the patient, they come sit down. I no know wetin they talk. But the thing wey the policeman talk say, e dey vex, say, okay, make una tell this lady the day wey una go give am the money. Make una put date. So they put date, invite them, they no come. So is that date today when I call the policeman, because I leave them go where they discuss, I don't know wetin they discuss. Why I call the policeman say how the thing be now? He say he travel. I call am again, he say, so like so the thing come be. Dem say, okay, make I carry lawyer. I come go again for lawyer. Lawyer say 80,000. I say, ah, I no get money. I come beg am 50 again. I come borrow money again. Pay lawyer 50,000. He write to the branch. Branch, he come answer say, okay, we go call the lady. So lawyer come tell me say dem go call me. Say make I wait. Dem say dem go call me. Thank you. I no see call. So he still go write for the Madam, this call wey I dey make na to one Abdul Imoyo, wey be a very senior manager in Access Bank Corporate Communications team. Dear customer, the MTN number you have dialed is not reachable at the moment. Please try again later. Thank you. E no talk say e dey switched off, but say e no dey reachable, and e no dey reachable. The MTN number you have dialed is not reachable at the moment. Please try again later. Thank you. Okay, at least this one dey different from the UBA own wey we call, e ring, e no answer. This one be say e never ring. Na when e ring, e answer, we go know whether difference dey between the banks or na the same thing wey every bank dey do. And I believe say, in fact, make I see. I believe say from there, people wey be say dem dey put money. Hey, yeah, I get message wey just somebody just send me. E say Abdul Imoyo is dead. Ah, I no know how the person know, but e fit be say na person wey know am. So anyhow wey e be, if na so e be, I dey sorry. I no know to begin call am. And my prayer be say his soul will rest in peace, and God will grant his family the fortitude to bear the loss. But if no be so, make people for Access Bank reach out to us, because we dey respect bank, we dey respect bank. Na how they take respect us reach. I no know whether una know. Na you no go respect bank pass how him take dey respect himself and respect you. No be so? Customer get complaint for bank. We expect say bank go respond. And na how that bank respond, na im dey give that customer confidence to continue to bank with the bank. Na im dey also give that customer confidence to tell another person say, if you wan open account, open am with this bank. Dem dey good, dem dey treat their customer well. If anything happen, you go see how dem no go rest until they find solution. So we no go call the number again. Thank God I even mention the name, say see who I dey call. Wey make people wey dey listen to us come tell us say no, that man no dey again. So for people wey dey for Access Bank, I know say many of una dey listen to Brekete Family program. Many of una sef na members of Brekete Family. No be say we no know where we go go with this matter. CBN dey, FCCPC dey, and different other organizations wey we go fit follow. But this one wey we dey do na make we give the bank opportunity to first respond to the matter so that the response wey they give go help them to give the public confidence for where the bank dey. So we go hold am also the way wey we do for UBA, we go do am for Access Bank. Make e no come be like say we like one bank, we no like the other one. You dey hear me, madam? Yes, sir. I know say e don tey when this matter dey and e dey pain you. But as e be say when we call UBA, they no answer. We say make we leave am, give them between now and next week. If they no respond, we go do am again. We go do the same thing for Access Bank. We go also give them time. Make we even know who among them go fit respond first and respond well. You hear? Yes, sir. The one wey respond first and respond well, na people go know. Because people wey dey follow our program, dem dey read in between the line. And dem dey sensitive to all of these things. Because here, FCCPC don tell them say part of wetin go help you to get confidence in any organization na how that organization take respond to you when matter dey for ground. Okay? Yes, sir. And so we no go go begin to escalate am beyond here until next week. Yes, Make we see. But anybody wey get the number of the corporate communication person for Access Bank, make the person feel free to let us know. And the same thing also for UBA, because if e be say, like I talk am, the person wey we get in contact for UBA, maybe e no dey there again. So UBA people, na opportunity for una to respond. Access Bank, na opportunity. But if una no respond by next week, we go continue the matter so that at least more people go hear. Maybe una leaders, una directors go hear. We go even call the MD of the bank so that e go know say the corporate communication team of the bank, dem no dey do their work. I think na the next step wey we go take, we go call the MDs of the bank so that dem go know say the work wey dem employ their corporate communication team to do, say dem no dey do am. Matter go come, dem no go respond before we go begin to escalate am. So by that time, if we call, dem respond, we go see whether dem go respond like the chairman of the Peace Microfinance Bank or dem no go respond, then we go escalate am. Madam, you go exercise patience. Talk to the microphone. I hope you take the microphone. You go exercise patience. Yes, sir. You go exercise? Yes, sir. Okay. Make we appreciate madam.